Tugas kita ni mendidik aja. Masalah hidayah tu milik Allah. Tugas kita ni, Pak ai, doakan, didik di jalan Allah. Masalah ketentuannya itu hanya milik Allah. Terserah Allah Ta'ala aja dah. Yang penting dipadahi sudah, dididik sudah. Cuma dasarnya doa tu kena ada aja. Kalau kada kita hidup, kita meninggal, satu saatnya sadar aja. Cuma doa. Amun putus asa menyumpahi, amun ikam ni ja kada kuanggap anak lagi, ikam dahan ikam jadi hantu, sar jadi hantu anak tu pian. Selagi akan datang satu masa, ujar Nabi kita Muhammad, umatku itu mereka lari daripada ulama. Maksudnya lari daripada ulama apa? Bukan melihat guru bukah, kada. Tapi tidak mau mendukung kepada orang-orang yang menyebarkan ilmu agama. Kada mau sama sekali. Kasihan tuan guru, apalagi guru-guru TPA, kasihan. Hei, Ibu, anak-anak belajar guru-guru TPA tu diperhatikan. Ini kada, guru hanya minta duit 5.000 sebulan SPP, ampih ja nak ai sekolah ja. Mapa mak, bebayar ja 5.000. Sebulan 5.000, sehari berapa rupiah ada memberi guru, sanggup maampihi si bungol ni dan anak. Biar ja nak ai ja kada mengaji ja babayar, mama ni pang kada bisa mengaji ai, hidup ai sampai wayah ini. Amun hidup, hidup ai, babi gin hidup jua. Cuma hidup nang kaya apa dulu? Urang mun handak anak kita ni hidup, hidup yang beilmu agama, bisa mengaji. Siapa yang kita harapkan waktu kita sakaratul maut? Allah, Allah. Siapa mun kada anak? Nah, membuka Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Mudah ruh keluar, bisi anak bisa mengaji. Waktu dalam kubur, siapa lagi yang kita harapkan amun kada anak? Jadi anak, Bu ai, kita didik, kita kada kawa melajari mengaji, antar ke sekolah. Guru, perhatikan gurunya. Amalan di guru kami supaya anak bisa lakas mengaji dan manfaat ilmunya satu aja. Satu aja. Perhatikan guru yang melajari anak pian. Perhatikan gini ja ke guru ja. Perhatikan kehidupannya. Guru adakah babaras? Dada, beri baras. Guru adakah gula? Dada, beri gula. Guru adakah bini? Dada, beri bini. Munnya kadada bini, amunnya ada bini jangan. Rungkau bininya banar. Itu kalau orang handak membantu di jalan Allah, membantu guru anak pian yang mengaji, anak pian tu berkah ilmunya. Ini sadrum memintakan banyu anak. Habib datang, "Bib, minta banyu." "Segenap aja, Habib." "Gasan anak ulun. Mengaji kada bisa-bisa. Ula katia ula. Ula katia ula. 2 tahun ula katia ula tu pang guru ai," jar. Sadrum banyu penarang hati meminta. Pian kada memperhatikan guru yang melajari anak pian, kada bakalan. Ulun ingat mondok bahari. Abah kada tapi baduit, tapi abah ulun urang paiwakan. Abah ulun paiwakan. Jadi bahari kan haruan tu kada tapi baharga. Dapatnya urang Banjar katuju makan haruan. Ya itu pang, setiap abah tu ka Raudhah dulu tu membawakan iwak ke guru kami tu ada. Bawa iwak tiga empat ikung, ganal-ganal haruan. Uma senangnya guru. Senangnya guru tadi bisa menadahkan tangan sidin, mudahan anak pian alim. Doa guru itu yang diharapkan pian. Kita ni manusiawi, kalau dihadiahi pasti senang. Pian mahadiahi ulun, guru, surban ja. Apa ucapan ulun? Jazakallah khair. Mudah-mudahan Allah membalas dengan sebaik pembalasan. Mudahan anak pian alim. Doanya itu yang mahal. Jadi kita tu perhatikan guru yang mengaji. Ini kada, biar am ja guru tu ikhlas aja, makan tasbih ja inya tu ja, bungul. Pian handak baju hanyar, guru handak jua. Pian makan nyaman, guru handak jua. Guru tu manusia. Makanya perhatikan, kita ada labihan sedikit, "Guru, ulun bahadiah pian lah. Guru, sembahyang hadiah lah. Guru, ulun ada sedikit nih surban, pakaikan guru lah." Tu mau tu anak, amun kada anak, cucu alim. Orang yang memperjuangkan agama Allah, memuliakan orang alim, akan Allah angkat keturunannya, pasti ada orang alim. Amun kada anak, cucu, amun kada cucu, di bawahnya lagi pasti ada juriat-juriatnya kena ada jadi orang alim. Kenapa? Kakaiannya memuliakan dengan orang alim. Kita bukan memuliakan orangnya, orangnya sama aja, makan nasi bihira tahi sama aja. Tetapi ilmu yang terkandung di dalam diri seseorang itu yang kita muliakan. Kenapa, Bu? Kenapa, Pak? Ulah ilmu harus dimuliakan. Ilmu itu warisan Nabi. Al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi. Siapa yang muliakan ulama, jar Nabi, faqad akramani, berarti muliakan inya akan aku. Wa man akramani faqad akramallah. Siapa yang muliakan Allah, Nabi, berarti muliakan Allah. Siapa yang muliakan Allah, fama'wahul jannah, tempatnya kada lain surganya Allah Subhanahu wa taala. Muliakan orang alim. Insya Allah anak kita, boy, jadi orang alim. Mudahan anak kita barataan jadi orang alim. Amin. Itu perhatikan ilmu apa, perhatikan perjuangan-perjuangan agama ini kita perhatikan, apalagi di desa-desa seperti ini harus kompak. Anak kita jangan sampai jahil tentang agama. Karena mun jahil tentang agama ni, uma ai, kita kada usah bungul tentang agama, bungul tentang dunia aja sudah minik kepala. Kada bisa berhitung misalnya, minik kepala. Anu aja. Ikam handaklah kubari duit 900 ribu? Handak ya. Aku handak setengah juta ya. Kan aneh. Inilah orang bungul. Kada aja upahku, upah ikam 900 ribu. Kada aja, handak setengah juta aja. Ganangannya ada jutanya nih banyak. Ayo, perkara dunia aja dah minik kepala mun bungul, apalagi akhirat. Apalagi akhirat. Sumbahyang misalnya kada beilmu. Sembahyang tuh kada beilmu, bisa kacau semasjidan. Coba kan. Ya dulu aja guru bakisah leh. Bahari aja ada ngaran nih, kisah aja, jangan ngambil hati mah ada ngaran sama leh. Si Aham dan si Ibad bamaruai. Aja Aham, si Aham nih kada penyembahyang. Maka mentuha pengulu. Jar nang bini, "Bang, ni hari Jumahat, Bang ai. Pian mun kada sambahyang Jumahat, angkat kaki dari rumah. Malu aku," jar bini. Ujar si Aham, "Handak ai ding ai sembahyang, tapi aku kada suah. Umpati aja urang di masjid tu, Bang ai." Kaitu kah, jar. Ayu ha, jar. Tetamu maruai si Ibad, "Bad," jar, "kawa mana?" jar. "Aku handak ka Palambun," jar Ibad. "Aku kada sembahyang kada," jar. "Ya kah," jar. Sembahyang, mengguyu urangnya kasihan, kada suah sembahyang. Duduk belakang, carinya anu, tihang masjid ni nah. Urang kada suah sembahyang tu katuju basandar aja. Inya handak guring aja. Duduk inya kan. Kada lawas mentuha mencatuk dauh. Dagum jar. Auzubillah jar, takajut. Haratnya jar mintuhaku tu bedangdut lah jar. Uma jar urang jemaah, bungulnya ngini. Habis urang ajan, maasiral urang, naik tukang khutbah membawa buku dengan tongkat kan. Menggawil kawan. "Wal," jar. "Sebelum sembahyang ni baabsen kah?" jar. Kan kada suah melihat urang sembahyang Jumat. Kan sembahyang Jumat khutbah dulu hanyar sembahyang kan. Tukang khutbah membawa tongkat dengan buku seuting. Ujar si Aham, "Baabsen kah?" jar. Ujar urang ni kada suah sembahyang ini. Pas urang membaca, "Alhamdulillah." Pendengarnya Aham adalah. Berdiri inya. Ada aja. Takurihing tukang khutbah. Bungul aja sampai mati khutbah. Apa? Semasjidan urang tetawaan aja. Dapatnya bungul nih. Pas handak terakhir jar tukang khutbah, "Ibadallah." Pendengar si Ibad adalah. Ingat dengan maruai, "Ke Pangkalan Bun," jar. Jadi, kalau perkara dunia, lalu dikatakan, "Al amalu bila ilmin mardud," urang baamal kada didasari dengan ilmu ditolak. Ditolak, kada diterima. Ya ada kalau bahasa urang bahari, sembahyang malaluasi luang burit, ya. Tahulah artinya? Sembahyangnya kada beilmu, kosong. Jangankan masalah hakikatnya, masalah syariatnya aja kada beres. Hei, syariatnya kada beres. Takuni urang rukun sembahyang, kada tahu aja. Rukun wudu pang, kada tahu jua aja. Rukun mandi junub pang, kada tahu jua aja. Kaya apa handak diterima junub sampai mati? Kita nih kadang mandi junub ja kada beres. Nih, cucu lima udah mandi junub salah. Ngawinkan anak, malam pertama bakalahian anak. Jar anak binian, "Bang, jangan sentuh aku sebelum pian lajari ulun niat mandi junub." Nah, jar laki si bungul sama jua. "Nyapa ja kulajari. Urang bungul ni pian bisa bapadah pintar nih ngalihnya. Sini ding, jar, kulajari kau jar. Ini doaku ni kuambil dari arwah kayiku bahari jar. Apa doanya jar nang bini? Siapa ngaran abah jar? Usman jar nang bini. Siapa ngaran mama? Salamah. Kau pang jar? Saadah jar bini. Nah kaini jar laki. Nawaitu saadah wa salamah Usman lillahi ta'ala. Mbah tu pang tajun nih lagi kita ka banyu jar laki. Mapa jar abah mama umpat? Ai ding, ikam kada tahu kah? Doa haul tu ada haul jamak. Nah, niat mandi junub ada jua yang jamak ding ai. Jadi abah dan mama kita haum ding ai. Tanda bukti cinta kita dengan orang tuha. Nah, ini bungul. Datang orang tu, datang nang mama. Kenapa jar mama pina ridau bekelahian malam pertama? Nih jar nang laki anak pian, ulun lajari niat mandi junub padahkannya salah. Apa kau lajari jar mintuha? Nawaitu saadah wa salamah Usman lillahi ta'ala. Tu salah jar nang mintuha. Nih ampun mama yang bujur. Dangarkan kalian berdua. Nih pun mama, napa ma? Allahu akbar kabira jar nah. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila jar. Ujar nang laki, itu ma ai jang kada salah doa iftitah ma ai. Betangkar pulang dengan kawitan. Datang mintuha laki, jaka pang pintar sama pada bungul jua. Ujar mintuha laki, napa mamu jar mahulukan anak bakalahi bari supan. Tuh jar anakmu nih jar tangkaran, kulajari niat mandi junub padahkannya salah jar. Nang kau lajari apa? Allahu Akbar kabira tu pang jar. Dasar salah mamanya ai. Ini ampun abah nih yang bujur, dengarkan. Apa ampun pian jar? Wajjahtu wajhiya lillazi. Jar nang bini tu sambungan ampunku bungul ai. Jadi esoknya bejurut ke pengulu belajar. Cucu lima sudah. Bapa ya sembahyang? Junub salawasan. Baca Quran haram, megang Quran haram, sembahyang haram. Kenapa? Karena kita berhadas besar. Harus paham kita, harus mengerti tentang ilmu agama. Kalau kada paham, tanya dengan guru. Tanya dengan guru. Jangan kita maada-ada, jangan maulah-ulah sorang. Nah, man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Handak dunia ada ilmu. Man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Mau akhirat ada ilmunya. Man arada huma fa alaihi bil ilmi. Mau dunia akhirat ilmunya jua ada. Hanyar kawin, kawin handak bemasak kada bisa. Ujar mintuha, loh ulahkan aku agar-agar. Bepadah kada bisa supan. Hanya ingat bayangan urang uma bahari ja maulah agar-agar ni ja basantan ja. Tanggar ka banyu ja. Ya 5 jam mananggar kada masak-masak kada. Uma ja aluh nih, kaya apa kada masak-masak nih. Sampai manambahi tiga kali banyunya karing tarus. Minik kepala kada masak-masak, buangnya ke tanah. Pas sejam lihatinya masak. Oh, berarti masak agar-agar nih jar buang ke tanah dahulu ja. Tuh bunga, itu perkara dunia. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah hidayah mau menuntut ilmu. Anak kita mudah-mudahan menjadi ahli ilmu. Anak-anak kita mudah-mudahan mau belajar ilmu agama. Amin Allahumma. Itu yang kedua, amal jariah. Apa ilmu yang manfaat? Yang terakhir, au waladin soleh. Anak yang soleh terus pahala mengalir. Nah, mendoakan Allahummaghfirli. Dalam sebuah kitab dikisahkan ada seorang soleh alim ulama bermimpi satu malam melihat satu kelompok gerombolan manusia berebut makanan. Pokoknya barabut. Dan dilihat ulama tersebut, di pojok ada seorang ibu-ibu yang duduk santai gembira, makanannya banyak. Lalu ulama tersebut menghampiri kepada seorang perempuan tersebut dan menanyakan, "Bu, kenapa pian kada berebut di sana orang berebut makanan?" Ujar ibu tadi, "Napa?" "Baapa aku berebut? Makananku banyak." Lalu jar guru tadi, jar ulama tadi, "Kenapa mereka tu berebut di sana? Kenapa?" "Mereka itu, wahai guru, yang mana anak-anak mereka yang dalam dunia yang kada ingat sama sekali dengan mereka. Ji keluarga-keluarga, kerabat-kerabat mereka yang lupa dengan mereka, sehingga tidak ada kiriman sedikit pun." "Imbah," jar guru, "yang dirabutkannya tu apa?" "Yang dirabutkannya tu hanya doa imam masjid aja. Apabila berdoa memasukkan kalimat minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, itu haja yang dirabutkannya. Sedangkan aku, wahai guru, anakku inya begawi di pasar, bejual roti. Kalau pian bangun dari tidur, sampaikan salamku. Aku namanya ini, anakku namanya ini, sampaikan salamku kepada anakku tersebut bahwa mama nyaman banar di sini. Anakku seorang hafiz Quran, dia berjual roti. Setiap dia maadun roti, mulutnya tidak putus terus mendaras membaca Al-Quran yang pahalanya dihadiahkan gasan aku. Bangun orang tuha tadi dalam kubur ulama tersebut. Dicarii ke pasar, ditanya satu persatu, siapa nama ini, ini, ini. Ternyata betul ada pian seorang anak pemuda yang berjual roti yang mana inya adalah hafiz Quran. Lalu disampaikanlah salam ibu yang sudah meninggal lewat mimpi tersebut kepada anaknya. Ini untungnya kita beisi anak yang soleh. Cuma maulah anak yang soleh ini kada segampang kita membalik pelapah tangan. Kada gampang-gampang maulah. Tapi kita sebagai urang tuha, jangan putus asa. Walaupun anak kita tadi nakal, walaupun anak kita itu durhaka, jangan sampai, terutama ibu-ibu, jangan sampai menyumpahi anak. Jangan sampai keluar dari mulut pian kata-kata yang kada baik. Karena kata-kata yang kada baik dari mulut pian itu lakas diijabah oleh Allah. Anak kada tapi pintar, pian lajari kada tapi paham, jangan disambat bungul. Ini melajari anak kada paham, ikam ni dasar bungul, menurun keturunan abah ikam tu pang ja. Abahnya pulang disalahkan. Andai kata pian sarik, sambat aja pintar, walaupun sambil mencubit. Dasar pintar ikam ni nak ai. Kaitu urang. Dan setiap salat jangan lupa tadahkan kedua tangan. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu doa terus. Guru Bangil tuh. Setiap anaknya sudah guring berataan, didoakan sidin langsung. Nah, apa doanya? Ya itu, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Andai kata inya nakal jua, ada saatnya inya sadar. Kalau kada kita masih hidup, kita sudah meninggal, sadar tuh. Kenapa? Dahsyatnya doa kita tadi. Jangan putus asa dan anak. Nah, memang mendidik anak ini kada gampang-gampang. Jangankan kita orang biasa, Nabi aja ada gagal didik anak. Nabi Nuh, Kanaan kada mau umpat abahnya. Kurang apa? Kabil Habil babunuh, siapa abahnya? Nabi Adam. Apalagi kita yang lain nabi ini. Cuma jangan putus asa, doakan terus, didik di jalan Allah. Tugas kita ni mendidik aja. Masalah hidayah tu milik Allah. Tugas kita ni, Pak ai, doakan, didik di jalan Allah. Masalah ketentuannya itu hanya milik Allah. Terserah Allah Ta'ala aja dah. Yang penting dipadahi sudah, dididik sudah. Cuma dasarnya doa tu kena ada aja. Kalau kada kita hidup, kita meninggal, satu saatnya sadar aja. Cuma doa. Amun putus asa menyumpahi, amun ikam ni ja kada kuanggap anak lagi, ikam dahan, ikam jadi hantu, dasar jadi hantu anak tu pian. Jangan disumpahi anak, doakan tarus. Kada gampang kita, makanya jar Imam Ghazali itu apa? Tarbiyatul aulad qoblal wiladah, tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Didik anak sebelum lahir dan didik anak setelah lahir. Kaya apa guru mendidik anak sebelum lahir? Waktu inya dalam kandungan, Bu ai, banyak-banyak pian baamal, banyak-banyak baca salawat, banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak malam tahajud malam, doakan janin. Setelah keluar, didik pulang di jalan Allah. Dari masa inya bisa bapander, kenalkan dengan kalimat-kalimat yang baik. Kenalkan dengan kalimat-kalimat yang bagus. Didik terus anak. Adapun kepas ketentuannya, Allah yang menentukan. Yang penting kita sudah didik, lepas tanggung jawab kita sebagai orang tuha. Didik anak. Ya bola, didik anak. Jangan galang aja ditukar, anak didik. Apalagi ibu-ibu nih, sekolahan pertama adalah ibu. Kenapa? Anak tuh dekatnya dengan ibu. Apa yang pian ucapkan direkam. Pian ucapkan baik, direkam, akan diputarnya kena tatkala inya bisa bapandir, baik jua. Tatkala kita ucapkan kada baik, kada baik jua. Mudah-mudahan sekali lagi kita doakan anak kita menjadi anak yang soleh dan soleha. Mudah-mudahan kita bisa mendidik anak kita di jalan Allah. Mudah-mudahan kita diberikan tanggung jawab amanah oleh Allah, bisa kita jaga amanah tersebut. Amin Allahumma amin ya rabbal. Mudah-mudahan apa yang sudah dibacakan, tahlil, tahmid, semuanya yang kita hadiahkan dengan keluarga-keluarga yang sudah pian niatkan, orang tua, keluarga, sanak keluarga, khususnya warga Air Hitam. Mudah-mudahan mereka yang dalam kubur, kuburnya dijadikan taman daripada taman surga. Mudah-mudahan orang tua kita yang saat ini dalam kubur dapat rahmat dari Allah. Mudah-mudahan tidak disiksa, mudah-mudahan dapat rahmat. Moga Allah ampuni dosa-dosa kedua orang tua kita. Yang dulu mungkin orang tua kita banyak meninggalkan kewajiban, yang dulu orang tua kita tidak sanggup puasa, yang dulu orang tua kita tidak sanggup sembahyang. Kadang orang tua kita juhur masih di sungai, kadang orang tua kita asar masih di hutan, terkadang orang tua kita dulu masih mencari karet, sehingga mereka banyak meninggalkan kewajiban. Maka dari itu kita duduk di sini, kita doakan mudahan mereka diampuni oleh Allah dosa-dosanya. Mudah-mudahan mereka dapat rahmat dari Allah. Mudah-mudahan kita sebagai anak terus bisa ingat dengan mereka, selalu menadahkan kedua tangan mendoakan kepada mereka, sehingga kita berkumpul di sorga bersama mereka, bersama orang tua yang senantiasa menafkahi kita, yang senantiasa memberikan pendidikan kepada kita. Mudah-mudahan seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ulun Al-Fakir minta rila, minta maaf kepada pian berataan, terlebih khusus kepada pemuka-pemuka desa Air Hitam, kepada ulama-ulama, kepada sesepuh di sini. Ulun minta halal, minta ridha, bukan melajari, tidak pantas dan tidak layak sebenarnya. Ulun sebagai seorang laki-laki yang mungkin usianya masih muda, memadahi pian yang tuha kada, tetapi niat ulun sama-sama kita watawasau bil haq, watawasau bis sabr, sama-sama kita mengingatkan dalam kebaikan dan bernasihatan dalam kesabaran agar supaya kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung dah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابعنا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم يا قاضي الحاجات، اقض حاجاتنا يا الله، اقض حاجاتنا يا رحمن، اقض حاجاتنا يا رحيم من حوائج الدنيا والآخرة. يا مولانا يا مجيب، يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب، تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.